Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн бэнидиэнньик атырдьах ыйын сүрбэ биирис күнэ, онон дьэ үөрэ-көтө саҥа үүммүт нэдиэлэбитин, саҥа күммүт үтүө сарсыардабытын үөрэ-көтө көрсүөххэ. Бүгүн студияҕа баарбын ыытааччы Ньургуяна Батуева. Күндү көрөөччүлэрбит, отон атырдьах ыйын ортото буолла, Сахабыт сиригэр дьэ өлгөмнүк сир аһын хомуйуу кэмэ. Онон бу бүгүҥҥү билиҥҥи бириэмэҕэ саамай битэмииннээх, иҥэмтэлээх сир аһын хомуйан бу күһүҥҥү күннэрбитин умнуллубаттык атаарыахха. Бүгүн бэнидиэнньик диэтибит. Сарсыардатын күн-дьыл туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы киэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ биирис күнүгэр сарсыарда алта чаастааҥы туругунан температура киин улуустарыгар 14 градус сылаас, күнүһүн 19, илин эҥэр улуустарыгар 12, күнүһүн 17, соҕуруу улуустарга 12, 15, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7, 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 11 сүрбэ, арҕаа улуустарыгар 12 сүрбэ, Халыма Индигиир улуустарыгар 8, 10, Дьааҥыга 6, 8, хотугулуу арҕаа улуустарга 7-11 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 4 метргэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 15-16 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сэргэх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү сарсыардаҕа биһиги бу Кыайыы дьыктаана аахсыйа туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ үөрэх дьыла чугаһаата, сотору кэминэн дьэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэ-көтө дьэ тиийиэхтэрэ, үөрэниэхтэрэ. Онуоха учууталларга, педагогтарга атырдьах ыйынааҕы бу мунньах туһунан кэпсэтиэхпит уонна биэриибит түмүгэр биһиэхэ бу Артек лааҕырга сынньаммыт ситиһиилээх оҕолор кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, WhatsApp илдьиттэргитин сонуннаргытын ыытаарыҥ, билигин сарсыардааҥҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Саха сирин үрдүнэн уопсайа 172 мобильнай биригээдэ тэриллэн ыраах баар ходуһаларга оттуу сылдьаллар. Тоҕус улууска тустаах биригээдэлэри өйөөн 14 мөлүйүөн солкуобайы көрдүлэр. Уопсайынан ыллахха быйыл республикаҕа от үүнүүтэ үчүгэй буолан үгүс хаһаайыстыбалар кыстыыр отторун номнуо булунан олороллор. Маны сэргэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотэ үүт харчытын итиэннэ төбө иһин бэриллэр үбү бириэмэтигэр ыытан отчуттар эрдэ сылла ходуһаҕа тахсыбыттара. Билигин уопсай былаан 70-тан тахса бырыһыана туолла. Оттон аммалар күн бүгүн хүрбэ икки аҥар тыһыынча туонна оту кэбиһэн, былааннарын 70% толордулар. Кыстыга тэҥэ туоруур туһугар улуус үрдүнэн уопсайа 32 тыһыынчаттан тахса туонна оту күрүөлүөхтээхтэр. Быйыл уопсайа хүрбэ аҕыс мобильнай биригээдэни тэрийэн, ыраах баар ходуһаларга оттото ыыппыттар. Онтон сүөһэ биэ аһылыгар анаан 1300 тоннан сенааһы суулуохтара, 1900 тонна сиилэһи уохтара. Хаһаайыстыбаларга, звеноларга уматыгы көрүүчэйи бириэмэтигэр тиэрдэн, хаалбыт күннэргэ былааны толорор соруктаахтар. Мобильный бригада, үрбаҕас мобильный бригада үлэлиир. Былаан инньэ биэс аҥаар тыһыынча тонна. Билиҥҥи туругунан түөрт бырыһыан мобильный бригадалар оттоотулар. Мобильный бригада хэттон аҕыс техника үлэлиир, онно сүүс сүүрбэ киһи үлэлиир. Тоҕо Быйыл үүнүүтэ олох үчүгэй диэбэппин, отто мантан бу погода этэринэн бу август ый эмиэ курааннаан опу булаанын бу от сезонун бүтүөр дылы толоруохпут диэммиттэн биһи этэнэбит. Сотору кэминэн Билии күнэ үүнэн оскуолаларга маҥнайгы чуораанчык дарыаҕа. Быйыл республика үрдүнэн 15 аҥар тыһыынчаттан тахса оҕо киириэҕэ. Ол иһиттэн 5 аҥар тыһыынча кырачаан Дьокуускай оскуолаларыгар аан бастаан суумка тутан, рюкзак сүгэн тиийиэҕэ. Быйыл маҥнайгы кылааска оҕолору икки түһүмэҕинэн ыллылар. Бастаан үөрэхтэһин судаарственнай портал нөҥүө сайаапкалар ылбыттара. Ону таһынан от ыйыттан төрөппүт хайа баҕар миэстэ ордубут оскуолатыгар оҕотун биэрэн биэриэн сөп. Оттон саҥа үөрэх дьылыгар маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэригэр Ил Дархан күннүгүн бэлэхтиэхтэрэ. Манна оҕолор күн ахсын тугу билбиттэрин сурунан, бэлиэтэнэн иһиэхтэрэ. Кыра саастан кыһамньылаах үлэһит буоларга кыһаллыахтара. Үөрдэрэ диэн биһиэхэ бу тыа улуустара холобур Нам улууһа, Чурапчы улууһа, Кэбээйи улууһа, Ньурба улууһугар 400 оҕо курдук бастакы кылааска киирэр. Онтон буоларын курдук ити промышленнай центрдарга Мирнэйгэ, Нерюнгрига, Алдаҥҥа уонна Ленскэйгэ манна 800 тахса оҕо первоклассник баар. Онон быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ оттон таһыммыт былырыыҥҥытааҕар улахан уларыйыы суох. Оттон кыра үрдээһин баар. Казахстаҥҥа Саха сирин киинэтин күннэрэ ыытыллыахтара. Балаҕан ыйын 15 сүрбэ күннэригэр Казахстан Алматы куоратыгар «Русские сезоны» бырайыак чэрчитинэн Саха сирин киинэтин көрдөрүөхтэрэ. Алматы олохтоохторугар анаан 10 сахалыы киинэни көрдөрүөхтэрэ, ол иһигэр режиссер Алексей Романов «Орто дойду», Владимир Мункуев «Чувак», Дмитрий Давыдов «Екэм», Любовь Борисова «Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт», «Кэрэни көрбүт» уонна да атын киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Үүммүт күнлээх хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх эрэ буоларгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии үүнэр күҥҥэ, хас биирдии үүнэр хасыардаҕа биһиги махталлаах буолуохха уонна бу күн үтүө эрэ сонуннары эһиги дьиэҕитигэр аҕала туруохтун. Оттон хасыр да уһуктаат даҕаны биһиги сэргэх көрөөччүлэрбит тута бу күн тугу түстүүрүй диэн кэтэһэллэр, онуоха сүбэ буолар гороскоп. Хой, үтүөнү түстүүр күнүннэ. Инникитин бэйэҥ быһаарыныгыттан кэмсиммэт курдук дьон сүбэтин болҕойон иһит. Олус уйаҥ буолуоҥ, ол да буоллар холку майгыгын ыһыктыбат буола сатаа. Оҕус, санааны сааланарга, бэйэ бодону тардынарга уолдьаспыт. Үлэ киһини киэргэтэр диэн санаанан салайтаран элбэҕи ситиһиэҥ. Онон сынньалаҥ туһунан бүгүн умнуоххун сөп. Туһата суох кэпсэтиигэ бириэмэҕин бараабатыҥ ордук. Игирэлэр, баҕа санааны олоххо киллэрэргэ бэртээхэй күн үүннэ. Дьиэтээҕи түбүктэри үмүрүтэргэ барсар кэм. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Араак, барытын халтайга ыыппат курдук ханна да тиэтэйимэ, саҥа үүммүт күҥҥэ чугас да дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар уустук соҕус буолуоҕа. Таптыыр киһигэр элбэх бириэмэни анаа. Хахай, баҕарбытыҥ барыта табыллан иһиэҕэ, онон түгэни мүччү тутума. Албыны, сымыйаны таайар кистэлэҥ дьоҕуруҥ арыллыаҕа. Дьоҥҥо көмөлөспүтүҥ икки бүк үтүөннэн эргиллэн кэлиэҕэ. Кыыс. Күн саҕаланыыта уустугу, кыһалҕаны аҕалыан сөп. Биир интэриэстээх дьоҥҥун кытта уопсай тылы судургутук булуоҥ, күн икки саҥара саҥа билсиһиилэргэ табыгастаах буолуо. Ыйааһын. Сарсыарда торумнаабытыҥ барыта сатаныа, күн икки саҥарыгар саҥа соруктар үөскүөхтэрэ. Онтон сылтаан уларыйыылар киириллэрэ күүтүллэр. Санаабытыҥ, толкуйдаабытыҥ барыта сатаныа. Скорпион. Күнүҥ холкутук ааһыаҕа, үгүс үөрүүлээх, көтүүлээх буолуоҕа. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥын тупсарарга кыһалын, инникини торумнуурга уолдьаспыт. Охчут. Бу күн таһаарыылаах буолуоҕа. Элбэх дьыаланы быһаарыаҥ, дьыалабыай кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ туһалаах сүбэлэри биэриэхтэрэ эбэтэр көмөлөһүөхтэрэ. Чубуку. Куһаҕана суох күн күүтэр. Үлэҕэ ситиһии баар буолуоҕа. Улаханы атыылаһарга, чугас дьоҥҥор сыаналаах бэлэх оҥороргор табыгастаах күн. Эбиэттэн киэһэ дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах үчүгэй сонуннар күүтэллэр. Күрүлгэн. Күн саҕаланыыта ордук ситиһиилээх буолуоҕа. Бу кэмҥэ бары дьыаланы ылсыахха сөп. Барыта табыллыаҕа. Дьыалабыай кэпсэтиилэр көдьүүстээхтик барыахтара, көмөҕө наадыйар киһиэхэ илиигин утары уун. Балыктар. Саҥа үүммүт күнү дьэрэкээн ойууларынан бэйэҥ эрэ киэргэтиэххин сөп. Чугас дьоҥҥор истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр, кимиэхэ да харчы иэс биэрбэтиҥ ордук. Күҥҥүт көдьүүстээх буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин хас биирдии төрөппүккэ сүбэ, болҕойон көрүөххэ, сэргиэххэ бу тыл-өс оҕолорго хайдарыгар логопед сүбэтэ. Үтүө сарданнан оҕо оскуола киирэринэ истэр дьоҕурун сайыннарыахха наада. Онон бүгүн мин кырачаан көмөлөһөөччүбүн кытта Ариналыын туох тыаһаата диэн оонньууну оонньоон көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада маннык икки баночка. Бу банкалар иһиллэригэр истэригэр манна маанка бар, манна туох бар? Хамыска бар. Сеп. Мана улахан тыас диибит, маны кыра тыас. Сеп. Сеп билигин эйиэхэ хайаан иһитиннэрэбин, аны эн таайыахтааххын. Кыра Молодец. Кыра. Молодец. Инник курдук маннык онньооҥҥут бэйэҕит эмиэ оҥостоҥҥут дьиэҕитигэр баночкаларга рис, гречка кутаҥҥыт маннык эмиэ онньуоххутун сөп. Ол таһынан тарбах былчыннарын эмиэ эрчийиэххэ наада. Тарбах былчыннарын сайыннарарбытыгар биһиэхэ наада суджок. Аришаҕа, миэхэ. Суджок маны аптекаҕа атыланар, любой аптекаттан атылыһыаххытын сөп. Маннык былааны тутабыт илиибитигэр уонна кэпсээн айабыт. Арай биирдэ ежик олорбут, кини наһаа сөтүөлүөн баҕарбыт, баран испит, баран испит, баран испит. Ыллыгынан барбыт. Иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр. Вот, тиийбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит. Хараҥаран хаалбыт уонна дьиэлээбит төттөрү. Баран испит, баран испит, баран испит, баран испит. Ини курдук эмиэ бэйэҕит айаҥҥыт, кэпсээн айаҥҥыт эмиэ дьиэҕитигэр онньоххутун сөп. Уонна бу сурдьуоппут арыллар, боростуой буолбатах, иһигэр колечкалардаах. Ол колечкаларынан эмиэ оонньуохпутун сөп. Бу тарбах эһэ. Бу тарбах эбэ. Бу тарбах аҕа. Бу тарбах и ийэ. Бу тарбах бу мин. Бу мин. Ини курдук эмиэ бэйэҕит оҕо тылын байытаҥҥыт да дьиэҕитигэр баар дьиэ кэргэҥҥитин эмиэ ийэ, аҕа, эбээ, эһээ диэн тылларга эмиэ үөрэтиэххитин сөп. Ити курдук бэртээхэй төрөппүккэ сүбэни көрөн аастыбыт, онон күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр сиэҥҥитин, оҕолоргутун кытта бириэмэ көһүннэр эрэ инник саҥаттан саҥа ураты дьарыктары оонньуу быһыытынан кинилэргэ тон оонньотуоххутун, тылларын-өстөрүн төһө баҕар сайыннарыаххытын сөп тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит хасыардатын бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа Саҥа күн биэрииттэн күннэрин үөрэ-көтө саҕалыыллар. Онтон бу көрбүт, көрбөтөх биэриилэргитин, сериалларгытын, онтон туһалаах тута биэриилэри эһиги НВК Саха сыһырыттан тута хачайдаан лаҥҥыт, айаннаан иһиҥҥит, хаама сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Бу манна тон Тэтим Саха радиотын сыһыарыыта эмиэ барыта биир бу кэлимсэ буоланнар биир сыһыары буолан холбоно сылдьаллар. Онон дьэ хачайдаарыҥ, туһанаарыҥ диэн этэбит. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күҥҥүт үтүө өксүү турарыгар баҕарабыт. Суруктаргытын, илдьиттэргитин, хаартыскаларгытын эһиги WhatsApp, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп 894 279 22 62 нүөмэргэ. Билигин кэрэни түстүүр Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр киин түмэлигэр үс график диэн сэбиэскэй графиканы көрдөрөр ураты буочардаах Санкт-Петербург худуоһунньуктара Леонид Башков, Юлия Долецкая уонна Андрей Бодров айар үлэлэрин быыстапкатын үлэтин билигин көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Графика худуоһунньуга, иллюстратор, педагог Юлия Долецкая 1939 сыллаахха төрөөбүтэ. Талааннаах худуоһунньук үлэлэригэр араас ньыманы туттар. Акварельтан саҕалаан уустук апорт, пастель, чох уонна да атын уруһуй ньымаларынан суруллубут хартыыналарын көрүөххэ сөп. Бу күннэргэ кини итиэннэ Леонид Башков уонна Андрей Бодров Санкт-Петербург биллэр худуоһунньуктарын үлэлэрэ Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл саалатын киэргэтэллэр. Быыстапкаҕа худуоһунньуктар хаамый биллэр 70 тахса үлэлэрэ кэлэн турар. Ол курдук графика араас жанрдарынан уонна темаларынан суруллубут үлэлэр бааллар. Натюрморт, портрет, пейзаж, тематическай уруһуй көрүөххүтүн сөп. Экспозицияҕа эбии ойуулуур дьүһүннүүр түмэл коллекциятыттан декоративно-прикладное искусство уонна скульптура эбии киирэн биэрдэ. Ленинград куорат бастыҥ үрдүк үөрэҕин кыһатын иитиллээччилэрэ, бэйэлэрэ уһуйааччы дьон хас биирдии үлэлэрэ киһини тардар. Бэчээт графикатыгар олоҕурбут тимиргэ быһа сиэтэн оҥоһуллубут үлэни киһи олоҕун туойар айымньылара сөхтөрөр. Хас биирдии хартыына бэйэтин сэҥээрээччитин булара саарбаҕа суох. Натюрморт, портрет, пейзаж, тематическай уруһуй көрүөххүтүн сөп. Экспозицияҕа эбии ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл коллекциятыттан декоративно-прикладное искусство уонна скульптура эбии киирэн биэрдэ. Худуоһунньуктар тустарынан кыратык кэпсиир буоллахха, Леонид Башков диэн 1931 сыллаах Амур уобалагар төрөөбүт худуоһунньук, Иркутскайдааҕы училищены бүтэрбит, айар үлэтэ барыта Санкт-Петербурга Ленинградка ааспыт, худуоһунньук, график, аан дойду тааҕы дойду таһынан быыстапкалара художественнай вузтарга уруһуйу үөрэтиитэ барыта Санкт-Петербургка ааспыт. Юлия Долецкая кини кэргэнэ эмиэ худуоһунньук график, оҕо кинигэтин иллюстратора. Үлэтигэр араас техниканы барытын тутар, афорт буолуун, пастель, чох уонна да атын. Уонна Андрей Бодров бастакы идэтинэн инженер, Леонид Башков үөрэнээччитэ. Кини Ленинградтааҕы аатырбыт графика оскуолатын ситиһиилэрин сайыннаран салгыы илдьэ сылдьар диэххэ сөп. Үлэлэригэр олох кэрэ түгэннэрин тохтотон көрдөрөр. Быыстапка алтынньы ый маҥнайгы күнүгэр дылы туруоҕа. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн. Иккис Дьөппөн нэһилиэгин тыатын хаһаайыстыбата сүүстэн тахса ыанар ынахтаах. Үүт туттарааһыныгар сыллата былааннарын толороллор, сайылык титиик саҥардыллара буоллар диэн оччотугар ыччат кэлэн үлэлиирэ элбиэ этэ диэн ыанньыксыт Людмила Винокурова санаатын үллэстэр. Биһи барыта ыанньык ынаҕынан сүүстэн тахсан турабыт, 101 сүөһүлээхпит. Уонна буоллаҕына манна үс доярка буолан үлэлии сылдьабыт. Бары пенсиялаах дьоннор үлэлии сылдьабыт. Хэттэ, хэттэ киһи манна бу Даркылаах сайылыгар баарбыт. Биһи отчуттарбыт састааппыт диэн онно эмиэ үс киһилээхпит. Онно хаамай туохпут бэйэбит үлэһиппит Дмитрий Дмитриевич Егоров диэн киһи үлэлии сылдьар. Ол кинилэр техниканнан, тракторынан, Беларусь трактордарынан оттууллар, охсордоохтор, мунньардаахтар быйыл барыта хаҥаны ыллылар, хаҥа техниканнан оттуу сылдьаллар. А так сүөһүлэрбитигэр ол сүүс сүөһүтүгэр тиийэр оту оттууллар, былырыын даҕаны оппут син элбэх этэ, быйыл даҕаны оннук элбэх от оттуохтара диэн эрэнэбит. Ынахтар маны бу мэччирэҥҥэ таҕыстахтарына үүт тахсаллар, эбии жмых диэни кини Тюментэн биһи салайааччыбыт Тюментэн атыылаһан ылан манна аҕалан договорынан аҕалан аһатабыт, сайыннары аһата турабыт. Кыһын эмиэ жмых сиэдэбит төрөөтөхтөрүнэ, онтон төрүөхтэригэр дылы уолбут кэмнэригэр тохтотобут, отунан аһатабыт, онтон ити төрөөтүлэр даҕаны ыам кэмигэр олох жмых диэн аһы аһатабыт, комбикорм эмиэ кэлэр, аһатабыт оннука. Инники былааҥҥа буоллаҕына, эдэр ыччаттар кыайа соҕус дьоннор кэлэн үлэлииллэрэ буоллар, тыа хаһаайыстыбата өссө сайдыа этэ. Ити курдук тыа хаһаайыстыбата өлгөмнүк өссө даҕаны сайда тураргар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит 2019 сылтан бу биһиги дойдубутугар Аҕа дойду улуу сэриитигэр аналлаах Кыайыы дьыктаана диэн аахсыйа сыллата ыытыллар. Онутун бу быйылгы дьылга биһиэхэ Сахабыт сиригэр Кыайыы дьыктаана бырайыак туһунан билигин кэпсэтиэхпит. История өйдөбүнньүктэрэ федеральнай бырайыак Саха сиринээҕи уопсастыбаннай сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Саргылаана Александровна Неустроева буолар. Саргылаана Александровна үтүө сардана. Үтүө сардана. Ото бу Кыайыы дьыктаана бырайыак бу биһиги дойдубутугар ыытыллыбыта тайын быданнаата диэтибит. Онутон дьон сэргэ усанан бу дьыктааны хуруйарга үөрэннэ диэн этиэххэ наада дии. Саамай сөпкө бэлиэтиигит. Биллэн турар бу Аҕа дойду сэриитэ хас биирдии Россия олохтооҕор биһиэхэҕэ биир саамай сүҥкэн улахан өйдөбүлбүт буолар уонна манна туһуланан ыытыллар сыллата. 2019 сыллаахтан ыытыллар. Манна киэн туттан бэлиэтиэҕи баҕарыллар. Холобура 19 сыллаахха аан бастаан баара оһоҕо биһиэхэҕэ республика 17 площадка 7 үс киһи кыттыбыт буоллаҕына бу сыллата холобура сүүрбэ сыллаахха 326 площадканан 5000 киһи кыттар, сүбэ биир сыллаахха 400 площадканан 14 тыһыынча, сүүрбэ сыллаахха 725 площадканан 16 тыһыынча уонна быйыл 2023 сыллаахха бу 739 площадка арыллан уопсайа 18 тыһыынчаттан тахха киһи кытынна. Манна то бэлиэтээн этиэҕи баҕарыллар биһиги оскуола хаастаах оҕолорбут, студеннарбыт кыттыылара уонна уопсайа бу күн бүгүн Россия үрдүнэн мөлүйүөн аҕыс сүүстэн тахха киһи кыттыыны ылла. Ону биэс сыл устатын түмүгүнэн аҕыс кыайыылаах баар, федеральнай, региональнай. Ону түгэнинэн туттан, киэн туттан ааттыахпын баҕарабын. Бу биһиэхэ Саха сириттэн икки федеральнай кыайыылаахпыт. Икки Мэҥэ Хаҥаластан Абрамова Варвара Гаврильевна диэн педагог уонна Судико Павел Анатольевич диэн. Бу Мэҥэ Хаҥалас оройуонун депутата буолар. Вот онон бу балаҕанын икки күнүгэр биһиги быйылгы региональнай кыайыылаахтарбытын ыҥыран бэлиэтээри олоробут. Ол курдук быйыл Саха сириттэн биэс региональнай кыайыылаах баар. Ону таһынан оскуола хаастаах оҕолор кыттыылара суолтата өссө буолар. 11 кылааһы бүтэрэр оҕолорбут өскөтүн манна ситиһилээхтик кытыннахтарына финалист дипломун ылаллар. Ол эбэтэр кинилэр үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэллэригэр бу эмиэ суолталаах оруолу оонньуур. Отон дьэ быйылгы бу кыайыы дьыктаана хайдах быһыылаахтык барыаҕай? Онтон бу сорудахтара дии киһи хайдах ыыталларый? Дьэ ыйытыгын наһаа үчүгэй. Билигин биһиги эрдэттэн «Диктант Победы РФ» диэн сайтка киирэммит бу диктаны суруйарга бэлэмнэнэн саҕалыахпытын наада. 2024 сыллаахха муус устар ыйыгар ыытыллар диктант. Хадаанньата 25 буолар. 45 мүнүүтэ устата биһи маны толоробут. Ону таһынан бу 25 хадаанньаттан биэһи биһиги бу региональнай бэйэбит Сахабыт сиригэр сыһыаннаах вопростар буолаллар. Хадаанньалары тест быһыытынан толоробут. Уонна түгэнинэн туһанан оттон маны бэлиэтиэххэ наада. Бу диктант суруйуута биһиэхэҕэ Саха Республикатыгар үөрэҕирии уонна наука министерствотын иһинэн Центр мониторинга качества быһаччы техническай халайыытынан барар, ол эбэтэр ЭГЭ курдук суруйабыт. Хас биирдии хадаанньа барыта идентификационнай нүөмэрдээх буолар. Вот, уонна онон кыттаннар дьэ бу сайтка киирэн эн региоҥҥа ханнык площадка арылларынан онно киирэн бэйэҥ площадкаҕын талаҕын, оройуоҥҥун, нэһилиэккин, онно эрдэ киирэн суруйтараҕын, очно кыттыаххын сөп, ол эбэтэр бу ыйыллыбыт площадкаҕа тиийэҥҥин, эбэтэр онлайн, холобура, телефон нөҥүө эмиэ кыттыаххын сөп. Оттон дьон-сэргэ сөн көхтөөхтүк кытталлар дии. Бу манна эрдэттэн хуруттарыы наада дуу, эбэтэрин бу буолар күнүгэр ээ мин хуруйар эйпин диэн баран бу библиотекаҕа тиийэн олордулар даҕаны кинилэр тута хуруйан кыттан киирэн барыахтарын сөп дуу. Холобура, биһиэхэ баһаха эригэр ыытыллыытынан бэлиэтээн көрдөхпүтүнэ, очно ол ата площадкаҕа тиийэн суруйуу бырыһыана үрдээх үрдүк. Онон буоллаҕына ити эппитим курдук Диктант Победы РФ диэн сайтка эрдэ киирэҥҥин площадкаҕын талаҕын. Уонна дьэ онлайн эбэтэр ол площадкаҕа тиийэн кыттыаххын сөп. Уонна биир эмиэ региоммутугар уратылаахпыт, ону киэн туттан бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Бу тэрийээччилэргэ барыларыгар махтанан тураммыт. Ол курдук 2020, 21, 22 сылга биһиги региоммут Дальнай Востокка инники күөҥҥэ сылдьар. Сүүрбэ сыллаахха туох Россия Федерациятыгар алтыс миэстэ этибит. 21 сыллаахха бэһис миэстэҕэ таххыбыппыт. Онтон 22-23 сыллаахха бу төрдүс, үһүс миэстэ буолбуппут наһаа улахан суолталаах. Оннук оттон историяны биһиги билэр, оттон итик эмиэ чиэспит курдук буолар буоллаҕа дии. Уонна оттон дьон-сэргэ куруук бу түгэннэри, историческай түгэннэри өйүгэр хатыы билэ сылдьарын курдук инник сыллата маннык маннык аахсыйа дьыктаан ыытыллара олус туһалаах. Онон ити кыайыылаахтары чиэстээһин диэтин дии. Хайдах ханна буолуоҕай? Федеральнай кыайыылаахтары Москва куоракка ыҥыраннар онно чиэстииллэр. Онтон биһиги холобура быйыл 2021 сыл түмүгүнэн региональнай кыайыылаахпыт. Ону Дом профсоюзов Курашова 24 аадырыска 601 спикер залга биһиги балаҕан ыйын икки күнүгэр күнүс икки чаастан ыҥыраммыт чиэстиэхпит уонна эппитим курдук манна бу тэрээһиҥҥэ сүрдээх элбэх ведомство үлэлиир доруобуйа харыстабылын министерствота сүрдээх активнай үөрэх уонна наука министерствота ону таһынан культура уонна духовность министерствота онон ону таһынан онтон сыллата бу аҕыс тыһыынчаттан тахха волонтер үлэлиир онон тэрээһиҥҥэ улахан күүстээх команда үлэлиир Айсен Сергеевич Николаев салайыытынан онон биһигиттэн балаҕан ыйын икки күнүгэр махтанан тураммыт кыайыылаахтарбытын ыҥыраммыт бэлиэтиэхпит Нерюнгриттан, Мирнайтан, Мэҥэ Хаҥаластан. Уонна бу бырайыакка кыттар, кыттыһар бу биир санаалаахтаргытын дии, бу үйэтитэр дьону, эргэни кимнээҕи олор бэлиэтээҥ этии, оннутун кыттыһыҥ диэн хадар ыҥырыы курдук. Биһиги бу оргкомитет региоммутугар «Наша победа» диэн оргкомитет бар. Бу иһинэн үгүс элбэх Аҕа дойду сэриитин үйэтитиигэ үлэлэр ыытыллаллар. Халайааччыбыт Айсен Сергеевич Николаев уонна бу бырайыакпыт координатора Елена Христофоровна Голомарева. Сүрдээх улахан сүҥкэн сүүһүнэн киһилээх улахан хамаанда үлэлиир. Дьоммун сэргэбин, Сахам сирин дьонун сэргэтин, кэлэр ыытыллар алтыс диктант победы көхтөөхтүк кыттыахайын, Аҕа дойду сэриитигэр биир дойдулаахтарбыт тыыннарын толук уурбут үтүө дьоммутун ааттарын үйэтитиэхэйин. Хэп уонна ти кыттыахха диэн оннотун бэлэмнэниэххэ диэн эттиҥ дии. Ол бэлэмнэнэргэ оттон бэлэмнэнии чааһыгар дьоттон ордук туохха болҕомтону ууруохха нааданы элбэхтэ кинигэни ааҕыахха наада, хаһыаты, үксэнэн мэйиини эрчи дьиэххэ наада буоллаҕа дии. Саамай сөпкө этэҕин, оттон бастатан туран бу сүрэх ытык холобура иэһэ буолар, биһиги өйбүтүнэн сүрэхпитинэн уонна иккиһинэн ити сөпкө бэлиэтээн этэҕит, хайаан даҕаны биһи ааҕыахтаахпыт, үөрэтиэхтээхпит. Манна туһуланар сүрдээх элбэх кинигэ баар, уонна оттон билигин интернет нөҥүө информация өлбөх, онон баҕалаах киһи биллэн турар манна хайда баҕарар үчүгэйдик бэлэмнэнэр кыахтаах. Онон балаҕан ыйын иккис күнүгэр. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр биһиги региональнай кыайыылаахтарбытын бэлиэтиэхпит уонна 24 сыллааҕы диктант победы бэлэмнэнии үлэбитин оргкомитет саҕалыыр. Сөп, олус үчүгэй. Саргылана Александровна кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал буоллун. Онотон бу үтүө бырайыак өссө даҕаны инникилээх буоллун, бары биир санаанан бу курдук түмсэн, онотон көхтөөх буолуохха диэн наада дии. Махтанабын. Аха, үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, кэрэни кэрэхсии үтүөнү үксэтэ сылдьыахха, оннуттан бүгүҥҥү ыччат дьон-сэргэ бэҕэһээҥҥи историяны билэр буоллаҕына, кини хасыҥалаах буолар. Онон өссө төгүл үтүө сарсыарданан бүгүн күммүтүн үөрэ-көтө саҕалыахха. Билигин Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Ил Дархан Сунтаарга сырыытыгар Бүлүү өрүскэ 15 тыһыынчаттан тахса хатыы сыаматын ыыттылар. Айсен Николаев республикаҕа балык ыаматын иитэн таһааран өрүстэргэ, күөллэргэ ыытар үлэ тэтимирбитин, онно Чернышевскайдааҕы балык собуота улахан оруоллааҕын бэлиэтээтэ. Итинник эбийиэктэри Алдаҥҥа уонна Дьокуускайга тутар былаан баарын эттэ. Бүлүү өрүскэ хатыы сыаматын 2019 сыллаахтан саҕалаан ыыталлар. Кэлин бу эбэҕэ күндү балык элбээбитин олохтоохтор этэллэр, диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Дойду үрдүнэн 8 мөлүйүөнтэн тахса бэйэ дьарыктаах дьон баар диэн нолуок сулууспата иһитиннэрэр. Бу дьон холбоон уопсайа 2,5 триллион кэриҥэ дохуоттаахтара биллибит. Итиэннэ бэйэ дьарыктаах дьон миллиардтан тахса чегы бэчээттэн таһаарбыттар. Ол эбэтэр биир чек сууммата ортотунан 1007 мөһөхтөн тахса диэн ааҕаллар. Санатар буолахха, бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо чэпчэтиилээх нолуок 2020 сылтан ыла киирбитэ, оттон бу дьыл саҥатыттан саҥа киирбит түөрт регион эмиэ чэпчээбит налогу төлүүллэр. Саха сиригэр мороженайы быдан элбэҕи оҥорор буоллулар. Олохтоох оҥорон таһарааччылар чөчөгөйү саахардаан 300 тоннаны тоҥордулар. Көннөрү ылан аахтахха 4 мөлүйүөнтэн тахса баахылалаах мороженайы оҥорбуттар. Онон минньигэс аһы сыл бастакы аҥаарыгар 10% элбэҕи оҥорбуттарын туһунан Саха Стат тэрилтэ иһитиннэрэр. Тутуу салааларыгар уонна промышленноска ханнык идэлээхтэри түргэнник ылаллар? Бу ыйытыыга туһааннаах үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ хоруйдаатылар. Кинилэр Туймаада атыы-эргиэн киинигэр муһуннулар, ол иһигэр Дьокуускай, Уус Алдан, Сунтаар, Мииринэй уонна да атын сиргэ үлэлиир колледжтар, техникумнар бэрэстэбиитэллэрэ бааллар. Оробуочай идэлээх буоларга ыччаты угуйар тэрээһин бу сайын бэһис төгүлүн буолла. Манна тутуу, промышленность идэлэригэр хайдах үөрэниэххэ сөбүн кэпсээтилэр. Алмааһы кырыылааччыларга элбэх баай документ туттараллар дьигинэн сөп. Ону онно трудоустройстволара холобура ити Владивостокка бараннар киирэллэр оҕолор практикаларын онно барааччылар. Уонна ИПЛ Даймаҥҥа естественно дии. Уонна хаамый туттарсар идэлэрбит 11 класс кэнниттэн сварщикка уонна электрослесарьга биэрэллэр сөп. Онто электрослесарь диэн холобура били станциялаах сиргэ үлэлиир буоланнар ити ГРЭС 2-ҕа элбэх баайытык киирэллэр. Хаҥаласка подсолнух сибэккитэ ситэн хаартыскаҕа түһэр кэм саҕаланна. Тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун үлэһиттэрэ быйыл уопсайа биир гааҕа араҕас сибэккилээх үүнээйи кулундинец диэн көрүҥүн ыспыттар. Итиэннэ сайын устата бүөбэйдээн, кыраҕатык кэтээн көрдүлэр, чинчийдилэр. Быйыл подсолнух нэдиэлэ кэриҥэ хойутаан сибэккилээтэ диэн бэлиэтииллэр. Онон бу күннэргэ араҕас сибэккилээх бааһынаҕа хаартыскаҕа түһээччи биллэ элбиэ диэн кэтэһэллэр. Биһиги полябытын Нөмүгү икки Покровскай икки ардыттан булуоххутун сөп. Тугиска поисковикка подсолнуховое поле диэн баттаан көрөн кэлиэххитин сөп. Быйылгы сыанабыт улахан дьоҥҥо икки мөһөөк, оҕолорго мөһөөк. Үлэлиир бириэмэбит сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы. Биһи хомуурбут атырдьах ыйын бүтүүтүгэр хаҕаланар, ол иннинэ кэлэҥҥит хаарскаҕа түһүөххүтүн сөп. Үүммүт күн үлэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Дьыла саҕаланара тирээн кэллэ, онуоха бу үөрэх эйгэтигэр үлэлиир, хамныыр педагогтар учууталлара дьэ күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онуоха атырдьах ыйынааҕы мунньах бу буолаары турар. Бу туһунан билигин кэпсэтэбит. Үөрэҕирии үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньаҕа Саха Республикатын үөрэҕин миниистирин бастакы солбуйааччыта Алевтина Петровна Аргунова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Алевтина Петровна үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Дьэ, үөрэх дьыла хаҕылынан эрэринэн эҕэрдэ диэххэ. Онон бу мунньах туох уратылаах буолуоҕа, дьэ үөрэҕиригэ туох саҥа уларыйыылар киириэхтэрэй уонна манна кимнээх кыттыахтарай бу мунньахха? Түгэскэ кубулуйбут биһиэхэ бу хүрбэ иккис чыһылаттан атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахпытын саҕалаары олоробут. Биһиэхэ манна республикабыт араас муннуктарыттан үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ кыттыһыахтара. Ону таһынан олохтоох салайыныы баһылыктара, солбуйааччылара, тоҕо диэтэххэ оттон бас бааччы кинилэр миэстэлэригэр үлэни салайан уонна били көрөн олорор дьоннор буоллахтара дии да. Ону то үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэр буолбакка биһиэхэ оҕолор кыттааһыннара эмиэ буолуохтаах. Уонна оттон быйылгы бу атырдьах ыйын мунньахпыт уратыта диэн оттон хаҥа федеральный стандарттар киириигэ бу биһиги регион таһымыгар ханнык соруктар баалларый уонна оттон уопсай хайдах быһыылаахтык бу биһиги оскуолаларбытыгар уһуйааннарбытыгар уонна быйылгы эмиэ үөрэх дьылыгар уратыта диэн инбэлиит оҕолорго ОВЗ-лаах оҕолорго буоллаҕына доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго хаҥас стандарттар киирэллэр, олор ырытыы буолуоҕа. Ону таһынан бу бэйэбит билэбит кэккэ бу бүтэһик сылларга биһиэхэ хыыппыра нөҥүө сүрдээх элбэх мониториннар бааллар, программалар бааллар. Ону таһынан бу биһиги федеральнай таһымнаах ведомствоны ыҥыраммыт биһиги эмиэ иитиллээччилэри кытары маны ырытыһыахтаахпыт уонна саҥа соруктары туруоруохтаахпыт. Ол курдук биһиэхэ оттон сүрүн темабыт буолар иитии. Тоҕо диэтэххэ билигин биһиги духовнай нравственнай өттүттэн оҕону ииппэтэхпитинэ киниэхэ бу бэйэбит дьиэ кэргэн оҕоҕо иитиигэ сыаннастары уонна бэйэбит төрөөбүт дойдубут туһунан туохтар үөрэппэтэхпитинэ бу биһиэхэ үрдээх күчүмэҕэй буолуоҕа диэн этэбит сөп. Уонна Оттон буоларын курдук бу бэйэбит сыллааҕы түмүкпүтүн түмүктүөхпүт уонна буоллаҕына саҥа соруктары бу үөрэх дьылыгар туруоруохпут. Оҕолорго анаан биһиэхэ эмиэ площадка буолуоҕа. Холобур, биһиги хассын Россия үрдүнэн Россия былааҕын күнэ буолар. Ол чэрчитинэн биһиги Ленин болуоссатыгар улахан тэрээһин ыытыахпыт, фестиваль таһымнаах. Ол онно буоллаҕына республикаттан араас бу сайыҥҥы кэмҥэ сүрдээх элбэх улахан үлэ барда. Ол курдук трудовой лааҕырдар, араас оҕону сайыннарар сайыҥҥы лааҕырдар үлэлээтилэр. Ол иһин маны биһиги Саха сайына диэн улахан фестиваль ыытаары олоробут. Ол онно биһиэхэ быһаччы үллэспит оҕолор кэлиэхтэрэ уонна оттон эмиэ конкурс быһыытынан буоллаҕына мин сайыным диэн фотоконкурс быыстапката буолуоҕа. Оннотон хаамай сүрүн мунньахпытыгар биһиги бу бэһис чыһылаҕа Сергеляскай кииҥҥэ уоттара кииҥҥэ буоллаҕына биһиги бу сүбэ сэттэ сүүстэн тахса делегаттардаах тиэххабыт да сүбэ мунньаҕын кыттыылаахтан улахан мунньахпыт буолуоҕа. Сөп оҕолорго сэн тэрээһиннэр тустарынан кэпсэттибит. Онтон бу үөрэх тэрилтэлэригэр педагогтарынан хааччыы, кадрдарынан хааччыы тематыгар хайдаҕай? Тобу биһиги бу сүбэ мунньахпытыгар бон араас. киэҥ далааһыннаах боппуруостары туруора сатаатыбыт. Ол курдук бу кадрынан хааччыллыы диэн. Быйыл биһиги Россия президена Владимир Владимирович Путин эппитинэн биһиэхэ уһуйааччы уонна иитээччи сыла диэн дии. Ол иһин учуутал сыла. Ол онно анааммыт буолан биһиги бу кадровай өттүгэр ис хоһоонноох үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Биһиги бу кадрдары бүгүҥҥү туругунан биһиги бэйэбит испититтэн бэлэмниэххэ диэммит бу республика таһымыгар педагогическай класстары арыйбыппыт. Олор, олор түмсэннэр туспа былаһаакка быһыытынан бэйэлэрин көрүүлэрин биһиэхэ профессиональнай таһымнаах колледжтар бааллар. Ол колледжтары кытары уонна бу кадрга үлэлиир сүрүн специалистары кытары биһиги эмиэ бэйэбит баар проблемалары ытыһыахтаахпыт. Уонна таһайыны быһы биһиэхэ манна штаб үлэлээбитэ. Учууталлары үлэҕэ ылыы туһунан штаб олаатыттан ханнык баҕарар дипломнаах, ханнык баҕарар специалист или учуутал бэйэтин миэстэтин ылартыан баҕардаҕына, кини бу штабка кэлэн заявление биэрэн маннык улууска үлэлии барыахпын сөп диэн ол курдук таһымнаах үлэ барда. Уонна бу түмүк мунньаҕа биһи бу түгэннэн туһанан биһи барыгытын эмиэ харсын биһи бэйэбит Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университетка эмиэ ыҥырабыт. Ол штаб били түмүктүүр үлэтэ буолуоҕа. Бүгүҥҥү туругунан биһи хаттан үксэ ити Арктика оройуоннарыгар уонна холобур тын биир тыа улуустарыгар даҕаны биһиэхэ история учуутала тиийбэттэр, математика учуутала тиийбэттэр, нуучча тылын учуутала тиийбэттэр. Ол гынан баран манна биһиги ханаабытын түһэрбэппит, бары сүөбүтүн холбооммут бу үлэни быһаара сатыахтаахпыт. Оттон сүрүн ирдэбил бу условия буоллаҕа дии. Условияны олохтоотоххо олорор дьиэлэрин, уоттарын хааччыйан биэрдэххэ то учууталлар, педагогтар эдэрдэр чуолаан тиийиэтилэр үлэлии диэн дьэ. То ли үһүбэ мунньахха бу баһылыктары куруук ыҥырабыт. Баһылыктары уонна баһылык холбуйааччылар тоҕо диэтэххэ толуктаах сылайыныыга кинилэр бэйэни өттүрүттэн эмиэ программалаах социальный программа эдэр ыччаты хааччыйыы, эдэр специалистары хааччыйыы, условияны тэрийии кинилэр эмиэ туспа сыаллаах программалардаахтар, ол иһин биһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолаллар. Ыкса үлэлэһэҕит диэн дьэ? Ыкса үлэлэһэбит. Билигин дьэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ буолар олох аҕыйах кэм хаалла, дьэ олох икки эрэ нэдиэлэ хаалла диэн диэххэ наада. Төрөппүттэр долгуйа, оҕолор эмиэ ох курдук бэлэмнэнэ сылдьаллар. Быйылгы бу бастыы кылааска хас оҕо дьэ оскуола боруогун үктэнээри сылдьаллар. Түһүрдээх долгутуулаах күн. Оннуттан бу биһиги бастакы кылааска киири бэлэмнэнии үлэ номнуо муус устартан хаҕаламмыта. Ол аата буоллаҕына электроннай услуганнан бу биһиги хас биирдии төрөппүт дьиэтигэр олорон эрэн баран уочараттаабакка бу госуслуга нөҥүө заявление биэрэн оҕолорун бу араас таһымнаах диэххэ дии араас холобур улуустарга биһиэхэ бу первый класска киири запиһа буолбута. Быйыл 15 600-тан тахса оҕо киирээри сылдьар. Номнуо бүгүн уже 15 тыһыынча оҕо миэстэтин буллулар диэххэ сөп. Оннуттан биһи үөрэ-көтө кинилэри бу хаҥа билии эйгэтигэр киирэллэринэн уонна төрөппүттэри уонна оҕолору эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Алевтина Петровна кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал буоллун. Онтон үлэҕит, күҥҥүт тахсыылаах, таһаарылаах эрэ буоларгар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон төрөппүттэр оҕолор бука бары долгуйа оскуолаҕа үктэнээри, саҥа үөрэх дьылыгар үктэнээри сылдьар оҕолорбутугар биһиги ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Күнтэн күн астрофизиктар куйаарга саҥа эбийиэктэри, планеталары булаллар. Сыл саҕаланыаҕыттан 5 тыһыынчаттан тахса эрдэ чинчийиллэ илик экзопланеталар көстүбүттэр. Аха, олортон саамай улахаттар ханныктарый салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. ВАЗ-17 B диэн ааттаах планетаны булуу учуонайдар үлэлэригэр улахан арыйыы буолбута. Аҕыйах ыйдааҕыта булуллубут планета Сиртэн тыһыынча сыл ыраах турар. Бу чахчы улахан арыйыы. Юпитеры кытта тэҥнээтэххэ биир сылай тоҕус төгүл улахан. ВАЗ-17 B-ны саамай улахан диэбиттэрин да иһин, аҕыйах сыллааҕыта чинчийээччилэр өссө улахан ХАТ-P67B диэни булбуттар. Бастакы ахтыллыбыттан өссө улахана чопчу биллэр. Билиҥҥи туругунан куйаарга биллэр планеталартан бу чиҥэтэ саамай намыһах. Өссө биир сүрүн уратыта бэйэтин сулуһугар олус чугас, биир эргиири 5 күн иһигэр оҥоро охсор. Арба соторутааҕыта астрофизиктар бэйэтин сулуһуттан олус чугас баар LTT 97-79 b диэн планетаны булбуттар. Аһара чугас турарын, физика сокуонун барытын кэһэрин идэлээх дьон бэйэлэрэ да сөҕөллөр. Хат P 67 B 5 күн иһигэр сулуһун эргийэр буоллаҕына, бу 19 чаас иһигэр толору эргиири оҥоро охсор. Астрофизиктар этэллэринэн LTT 97-79 B температурата уулларыллыбыт ыстаалтан үрдүк диэн сабаҕалыыллара. Паарданан көппүт буолуохтаах этэ даҕаны билигин да баара улахан таабырын. Кэтээһиҥҥэ күүстээх үлэ ыытыллыбытын кэннэ дьиҥ температурата 2 кыраадыс кэриҥэ итии диэн биллэриллибитэ. Соторутааҕыта арыллыбыт DJ 367 B диэн арыйыы учуонайдары сөхтөрөн турар. Эмиэ бэйэтин сулуһун олус сыыдам сырыылаахтык эргийэр. Манна биир сыл 8 чаас устата буолар. Онуоха сирбит киирэр систематыгар баар биһиги көрүүбүнэн күнү 88 суукка иһигэр эргийэр олус түргэн Меркурий манна холоотоххо отой бытаан. Бу планета бэйэтин сулуһугар күүскэ чугас турарынан сибээстээн DJ биһиги сирбитин кытта тэҥнээтэххэ 500 төгүл элбэх сырылатыыны ылар. Бу маннык тыйыс условияҕа биир да космическай тело тулуйуо суохтааҕын DJ 367 B утарыны дакаастыыр. Салгыы өссө биир таайыллыбатах кистэлэҥ. Ол эрээри планета буолбатах, аҕыйах ыйдааҕыта булуллубут хара хайаҕас. Хас да сыл устата астрофизиктар бу маннык көстүүнү хаһы да булбуттара, ол эрээри биһиги галактикабытыгар туохтан да тутулуга суох соҕотох айанныы сылдьар маҥнайгы көстүү. Сөкүүндэҕэ чуурдан 5 километр түргэннээхтик айаннаан иһэр, биһиги сирбититтэн 5 миллион сыл ыраах турар. Хара хайаҕас барыта сулуһу планетаны ыйыстыбат эбит, сутуртааҕыта саҥа эбийиэктэри үөскэтэр хайаҕас көстөн учуонайдары күүскэ сөхтөрөн турар. Бу көстүү Хенизе 2-10 диэн галактикаҕа баар, сирбититтэн 30 миллион сыл ыраах. Ол галактикаҕа биһиги Млечный Путьпутунааҕар биллэ-көстө аҕыйах сулустаах, оттон хайаҕас ол галактика киинигэр турар. Галактикатыгар баар сулустары бэйэтэ оҥорбута дуу, ол сулустар кинини үөскэппиттэр дуу? Бу таайылла илик кистэлэҥ. Дьэ курдук таайылла илик кистэлэҥнэри биһиги көрө, күннэтэ, күнтэн күн саҥаны, сонуну билэрбит олус үчүгэй кэрэхсэбиллээх диэн этиэххэ наада. Билигин биир WhatsApp илдьит көтөн кэлэ сытар, ол ону ааҕан тиэрдэбин. Күндү ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин убаастыыр, таптыыр кэргэммин Наталья Алексеевна Портнягинаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эн олоххо дьулуургунан, үлэҕинэн-хамнаскынан олоҕу таптыыргынан биһиэхэ өрүү холобур буолаҕын. Эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка, күн аайы кэрэни кэрэхсии сырыт. Эн олоххор үчүгэй түгэннэр кэлэ турдуннар, олус таптыыбыт диэн эҕэрдэлэрин олоҕун аргыһа Василий Николаевич, Айталина, Гаврил, сиэннэрэ Милана, Мелисса Ивановтар Дьокуускай куораттан, Москва куораттан илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сөп, дьэ күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги бүгүн күҥҥэ түмүктүүр ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Уус Алдантан ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх оҕолор биһиэхэ кэлэн олороллор. Артек лааҕырга саха оҕолорун ситиһиилэрэ диэн тиэмэнэн ыалдьыттарбытын көрсүөххэ. Матрена Петровна Яковлева Өлүөнэ кытыла үҥкүү ансаамбылын салайааччыта үтүө сырдынан. Уонна Өлүөнэ кытыла үҥкүү ансаамбылын кыттыылаахтара Саяна Сидорова, Васильева Нария, Васильева Нария уонна Вася Нафанаилов. Аха. Сөп, дьэ дорооболорум. Дорооболорум. Үтүө хассадын. Аха. Сөп, дьотон бастаан педагогтан саҕалыахха Уус Алдантан кэллигит. Аха, бу Уус Алдан Суоттутуттан кэллибит. Суотту орто оскуолатын иһинэн үлэлиир Өлүөнэ кытыла ансаамбыл иитиллээччилэрэ уонна мин салайааччы Матрена Петровнабын. Биһиги бу путевканы быйыл саас бриллиантовые нотки аан дойду фестивалыгар манна Дьокуускай куоракка кыттаммыт гран-при хаһайына буоламмыт бу путевкаҕа түбэспиппит наҕараадаламмыппыт. Ол иһин булаана оҕолор бараннар бу аан дойдуга ааттаах-суоллаах Артек түһүлгэтигэр бараннар кыттаннар Наш дом земля диэн фестивальга Содружество диэн түһүлгэҕэ аан дойду оҕолорун кытта тэбис тэҥҥэ бараннар сынньанан уонна фестивальга кыттан кэллилэр. Ол туһунан бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Сөп, дьэрэ бастаан кимтэн хаҕылыахха, Васяттан хаҕылыахха. Үтүө сарсыарданан биһи Артекка баран кэллибит озерный лааҕырга. Бэбит ансамблбыт 15 оҕотак сүрбэ хэтте буоламарыппыт мантан. Бэйэҥ хас класска үөрэнэҕин? Хэттис. Билигин быйыл ахс класска киирэҕин. Аха, хэттискэ киирэр. Саҥа хэттискэ киирэр. Аха, үҥкүүнэн дьарыктаммытын төһө ыраатта? Оттон начальный класстартан. Аха. Дьэ уонна лааҕырга сылдьыбыккытын сөбүлээтигит. Аха. Дьэ лааҕыр хайдах барданы күҥҥүт хастан хаҕаланар этэй? Хайда дьарыктанаһарыттыгыт, бу үҥкүүгүтүн көрөбүт те? Үтүө күнүнэн. Күн аайы барыта атын-атын буолбут. Тоҕо хана барыта расписаниетын тутулуктаах. Сороҕор буоллаҕына сэттэ чааска уһуктабыт, сороҕор аҕыска. А так айодакка тахсарга үс чаас кутурбуппут. Сөп, оттон бу үҥкүүлүү хартыскаларга бу үҥкүүлүү дьаргытын көрөбүт. Төһө элбэх үҥкүүлээххити уонна тоҕо бу анаан-минээн дьэ бу үҥкүүнү көрдөрдүгүт? Икки араас үҥкүүлээхпит. Үчүгэй киирии үҥкүү. Оттон ити оһоҕой баар. Саха дойдутун тоҕун. Оһоҕойбутун бэйэлэрэ тойуктаан, бэйэлэрэ хомустаан, бу аан дойду оҕолоругар саха сирин культуратын баран билиһиннэрэн оҕолору кытта наһаа үчүгдүк доҕордоһон, аан дойду оҕолорун кытта билсэн, дии чэрэ оҕолор кэпсээн. Ханнык дойдуттан кимнээҕи кытта билистигит, төһө элбэх доҕоттордоннугут? Оҕо онтон мантан барытын оҕо кэлбит этилэр. Ити Турцияттан баалар да Армения, Южная Осетия, Египет уонна да туттар. Ото дьити тас дойдуттан тас дойдуттан кэлбит оҕолорго кэпсэтэргэ биллэн турар. Омуктуу хаҥарахха наада буоллаҕа. Дьэ, ону дьэ хайдах өйдөһө өйөөр дигит. Хайдах кэпсэтэр? Нуучча тыла. Нуучча тылынан дьэ. Өйдүүллэр. Аха, уопсай тыла доҕор бөҕөлөнөн кэллигит диэ, доҕоттордоннугут астынныгыт аҕай. Аха. Сөп, оттон бу эттилэр диити сылын аайы бу маннык хэттис, алтыс, иин класс оҕолоро сылдьалларын күүлүүллэр. Олох оскуолаҕа кыра класстан үс бөлөх баар. Начальный класстан, уонна бу орто бөлөх, уонна старшай диэн тохсус онус уон биирис класстар үс бөлөҕүнэн үлэлиибит. Ансамбл үлэлээбитэ 99 сыллаахтан. Бу хаҥардыы тэриллибит бөлөх бастакы дьоһуннаах ситиһиитэ буолар. Бу иннинэ хаста выпуск бүтэрэн барбыта, ону түгэнинэн туһанаммын выпускниктар бар уонна бу ансамблым оҕолорун төрөппүттэригэр улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Бу барыта кинилэр көмөлөрүнэн, кинилэр сүбэлэринэн, тирэхтэринэн буолар. Ону тэҥэ бриллиантовые нотки бу биһини кытта куратор үлэлээбит Андреева Ольга Дмитриевнаҕа эмиэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон репертуар чааһыгар киирдэххэ хайда тоҕо репертуарбыт буоллаҕына бу фольклорнай туох үҥкүүлэр, сахалыы үҥкүүлэр үксүн. Онтон кылгас били оскуола иһигэр кыра омук үҥкүүлэрин үҥкүүлээччибит, но биһи репертуарбыт барыта сахалыы үҥкүүгэ тирэҕэр эбит. Урут уруккаттан. Эн бэйэҥ бу оҕолор олох хара маҥнайгыттан илдьэн үөрэтэ сылдьар буолла. Аха, бэйэм бу бэйэм группам сылдьар. А то бу иннинэ биһи хаһы да буолан үлэлээбиппит. Ермолаев Анатолий Петрович үлэлээбитэ, Абрамова Лена Михайловна үлэлээбитэ бу ансамблга. Онон элбэх киһи кылаата баар. Оҕолор, оттон бу үҥкүүлүргүт эһиэхэ тус бэйэҕитигэр дии, тугу биэрэр дии саныыгыт? Бу үөрэнэҕит, онтон өссө үҥкүүгүтүгэр бараҕыт. Ордук туох ханнык дьоҕургут арылларый, туохха туһалаах үҥкүүнүй? Аттан, тохпут интерес үҥкүүтүгэр араас атын сирдэргэ барабыт үҥкүүлүүрбүтүгэр. Оннук. Тоққа үөрэннибит, хомулла үөрэннибит. Үҥкүүлүүргэ биһиги Дисциплина. Дисциплина уонна командная командная работа. Команданан биирдэ түмсэ түһэҕин. Аҥаардас бэйэҥ эрэ буолбакка, бары олох оҕолоргун барыларын ханыы түһэҕин дьэ. Дьэ, то бу мэтээл мэтээлгин кэтэн олороргун көрөбүт. Барыгытыгар маннык мэтээли биэрдилэр. Асох. Мин Звезда Артека конкурска конкурс конкурс финалыгар киирэммин бу мэтээл ыллым. Оны саханы конкурстарга кыттыбыт наһаа элбэх конкурска бардыгар туохта наһаа сүдүк көхтөөхтүк кыттаннар кыайыы бөҕөлөөхтөр ону долгуйан хаалан кэпсээбэккэ олороллор. Чара кэпсээн эрэ олор кыайыы бөҕөтө. Биһиги Озерный лааҕыр иһинээҕи конкурстарга ситиһиилэрдээхпит. Онун таһынан туох общелагерный конкурстарга эмиэ. Софи конкурсыгар бастакы миэстэ уонна Бубякин Арсен уруһуй конкурсугар үһүс миэстэ. Дьэ бакарчы чөбәтик кыспыта чуоттаата. Дьэ наачу дьоттон бу Уус Алдантан кэлэннэр дьэ ити курдук аха Арсыйа курдук аха киэҥ таһымнаах Артек лааҕырга тиийэннэр. Артек лааҕырга биһи саҕаттан туох ди Артекка олох биир эбит оҕо тиийэр батта. Онно бу Саманта Смит памятнигар арыллыытыгар сылдьыбыта. Кэпсээрэн Ария. Саманта Смит памятнигын арыллыытыгар министр просвещения Кварцов Сергей Сергеевич кэлэ сылдьыбыта. Кини бэйэтин сөбүлүүр кинигэлэрин уонна автордарын туһунан кэпсэтии көрсүһүүгэ биһиги дьиэбититтэн илдьэ кэлбит кинигэлэрбитин Артек библиотекатыгар бэлэх ууммуппут. Наһаа Дьэ, Матрена Петровна, инни диэн турото төрөппүттэргэр, оҕолоргор аһаа махтанан туран, билин дьэн күүдүүгүн көрү. Өссө төгүл баргытыгар махтал, дьиэ кэргэммитигэр, баргытыгар сотто олохтоохторугар, оскуолабытыгар, баргытыгар өссө төгүл эҕэрдэ. Аха. Матрена Петровнаҕа салайааччыга бу педагогка эн үөрэтэҥҥин бу кынаттааҥҥын оҕолорун ситиһиилэнэр буоллахтара дии. Онон оҕолор өссө даҕаны талааннара, дьоҕурдара арылла турарыгар баҕарабыт. Маладьыастар. Өссө үҥкүүгүтүн хаһан даҕаны быраҕымаҥ. Бу курдук үөрдэ көтүтэ сылдьыҥ. Сөбдэр билигин биһиги Уус Алдан Суотутуттан кэлэ сылдьар Өлүөнэ кытыла үҥкүү ансаамбылын толорууларыгар билигин үҥкүүнү көрүөххэ, кэрэхсиэххэ оҕолорбутугар өссө төгүл махтал. Дьара. Күндү көрөөччүлэрбит, Өлүөнэ кытыла бу үҥкүү ансамблын толоруутугар үҥкүүнү көрдүбүт, манан эфирбитин түмүктүүбүт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри оҕолор бу курдук талааннарынан кэрэхсиир тыннал. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.